Video ahitai. Video ham. Google te insung mi kikimin ana um uvin, Kangpokpi kache cheng le, ama hi chuti apotdoh toh kituh chat chat jin, tu chung hi kan lap khan, hitia hi maicham kasem jou uva lim kahung kilah u ahin, kakipah e, ama hi ahe jong i um diu, ahelou jong i um diu. Ipi ham, phat khat lai a chu, hiche Sapormeina lhanga hin nasatah in ahin a. Ama jal a hi, kei jong ipi tai Ji Songlung. Ji Galbung. Galbung. Ji Songlung Galbung langa khu na. Hiche langa khu amaho loi, aloi apai ho toh, cassette khat ana bolkhom nauva chu lasa a kahung. Amaho hin Sapormeina eikou masat pen, kachutlut masatna pen chu amaho cassette release chu ahin. Hiche phat lai a chu, nasatah a ana lak ahin ama jong hi. Ama lakna la kiti le, kang, lang sai sesen ahet pen dinga chu. Hiche phat lai chun gari line bus ana che jin, conductor pa lungset na chu neo chom ham ti khat hi. Amaho, ala ana hin na. Hiche jou chun phat chomkhat jouvin Kemchung na. Kemchung chu ama toh hin, kan bol na. Kin bol khom uva Kemchung jong hung kibol hitia chu, Paomin Kipgen amaho insung mi hon Kemchung an pohdoh uva, a sponsor an bol uva, ama toh hin la ho kan sah khom ahi ti chu, ahung hin tuin, masang lai hinkho ahi tapon ama jong kate helou, pasal thum ana nei ta. Ei jong het man lou kah khat a, cha nga kinei doh ta Kimi toh na. Kimi jong khu, Seyu a kache hon a, Assam a le khai chu ni ai la ma pa ma na. Ai, Kimi toh kakichen na jong he ma hin, nasatah a role ala hin na. Jong chu hin, phat khat in kakihoulim nau thu chu neo khat nau het ding hin kisei le. RIMS ka um hin, RIMS te in, ahithei talou ding ti chu na. Ipi ham khat, kinepna um talouvin RIMS ka dalhah ni hin aman eihung mu in, ajinu koma jong hi, ama hi nikhat ni jou le ta aman jong hi puna gut hon dan ahitai. Tumpun ni ho, ani kiho, ani kiho hon jong hitan tin. Hitabang eitahsan lou nunga, tunia, fel tah a koma gari kakitol lut a, kagache ahin, kakipah e, hitabang hinkho hi Pathen in eipeh ahi, hiche hi kakipah in, insunga jong naote ho, chapang ho jong, damsel sel uvin tin, keima, imacha hi, hijongleng Pakai seijui khat hina jal in, chapang ho jong kapom in, amaho dingin jong maicham kasem in taona kamang in, amaho jong damsel sel uvin tin hilam pao hile, langin damsel sel ati in na. Damsel sel uvin tin Pathen in phatthei boh tin, insung nomtah a anso theina diuvin taona imanpi uvin. Ibonchauvin hiche YouTube channel family ho jousen ingailut nau, salam ibol uvin, ajeh chu, Ojapi Kimi chunga jong role la te ahiuvin. Chule ithusim a jong pan ise le. Conductor pa lungset na chu neo chom ham tia. La ana sa ahilou le, Kemchung geiya kana sah khom, kana bol khom lhon a. Hilang lhanga i cassette release kabol ni hon a chu, keini jong accident kati. Nana lu ilo gari a. Ni cassette release ni a. La cassette release kibol dinga, hiche accident. Ang sanga chu, nal lei mi a mi chu kidim mi. Hitabang khat ana hin tunin, Sapormeina, Charkot a Pathen thusei a kahung na a. Ama jong chuti toh kituh kha in hi kagalut ahin, video lhung kei ana vet jing kipa thu kasei in, ama jong dam in tin insung jong Pathen in phatthei boh hen ti hi achaina isei nom hin tin, sun tin chibai le jan tin mangpha.